Sila. Kami. Kusa. Saan? Gitna ako? Gitna. Jason, no? Uy, hinahabol! Dinner! Okay na lap. Oy! Dilaw. Parang si Dilaw eh. Dilaw. Wala tayo tol. Tres. Outside tres. Uno. Tres outside, dos. Saan? Auto. Auto. Last lap. Ano pro stop? Tanginang takbo yan. Winner! Winner! Auto! One! Two! Last lap! Auto! Madali kasi kayo. Unyo eh! Battery. Siya naman nauna. Good! That's so good. One. Bad! No good. Okay, last man standing. Last man standing. Nalobat na yung dilaw eh. Teknik ni Kuya Sam yun. Napakawalang ya. Napakawalang ya ang putya. Ayan! Ang saya! Good. Auto! Panalo na! Oy, number 27. Baka naman. Battery na to ah. Auto! Manok nakapasok na. Pero didikyo kita. Likod. Change lane! Pink. Grabe palabas! Mag-iibang bansa! Gago yung talon! Mag-iibang bansa ang puta! Last man standing. Last man.
Recto eh, sa buhay daw. It's on. Tapon mo na yan. Last man standing, okay? Winner, winner! Winner! Three. Winner. Winner, pink! Auto! Puta, dumisplay eh. Maya pa second na nakaganon eh. One. Okay. Two, last lap. I got it, Tony. Winner? Yeah. Winner. Tony again? Yeah, the first one was just like, you know, what do you call that? A test run? Attrition. It's on. Uy, di natin mo. Oy, DQ, delaying the game. Nauna oh. Flat dito. Last tire. Stable. Stable to ah. Mababang talon. Ano man ba? Mababa oh. Uy. DQ. Winner. Oy, DQ yan eh, delaying the game. Tol, may tanong ako sa'yo. Di ba B-Max, pagka nag-tune motor ka, DQ ka ba? Hindi. Oo, DQ. Hindi ah. Hindi ba? Hindi. Sige. Puta, pagka ganun lang takbuhan. Pag may napunta sa truck, kasali na yun. Obstacle na yun. Parang Mario Kart lang ah. Nagbato ka ng banana eh. Ikot yung auto mo, no? Yun yung problema ko kanina. Auto! One! Get over there! Two! Last lap! Here we go! The higher one! Winner! I'll take the weight. Gagi, lakas ng bata. Lakas oh! Auto! Pag! Oh shit, run it. Tulak! Pag tumalon to, swerte nung hayop na yun. Ay, sayang! Ano? Japan style pala. Talo ka sana. Ang ina nito. Puta, nangunguna pa. Mangunguna pa tumalon. Hey! Buti nga. Hindi narinig. One! Oy! Wala, di ahon! Hey! Ahon pala. Last lap!
Di na minalas. Ay, kala ko si Ross na nanalo. Lagyan mo na lang yung season. Ang dami! Ano ba yun? Auto! Uy! Nananapok, men! Last lap, last lap! Panalo na to. Panalo na. Puta kay Pipi to, boy. Eh, pagkatapos na ito. Rebuy ba, Jay? Rebuy? Makakabis ang ganda yan to. Ay, DQ, hindi alam kung saan kukunin. Nag-change lane. Nag-change lane, no? Nangunguna yung white. Auto. 2, last lap. Black. Pipi, patay ka! Ay, buti na lang. Lason yan. Si Lason. Nag-short ka. Hindi, papapick up ka na kasi. 3 race, 3 race. Oh, rebuy na yung re-rebuy. Lapag na ang mga auto dito. Lapas mo lang doon. Bay ko nga. Son. Bay ko to. May chance pa sa base lang. Ano to, last man? Hindi, release ko yun, di ba? Pre, Last man. nadaya ka kanina. I know. Tinagat pa. Ay, balik mo. Okay lang yan, panalo ka naman sa raffle eh. Gandang takbo ni Quezon. Woo! Last lap! Panalo na. Mamawi ako full. Sampinto! Nakalaban ko. Oh, next! 2, tsaka 4! Puta, pumipiyok pa. Binatayan. Binataan na. Binataan na yung anak. Bayin. Last race na ba yan? Nice race. Tas rebuy. Okay. Lagay bayin dito. Uy! Yung bang puti? Yung bang puti nag-lane change? Ah, okay. MA ako, MA. MA. Woo! Ay, aray ko! Sumalo ka kasi kaagad! Kuya Sam! Rebuy mga tropa. First race. Bumaliktad.
Go, last lap. Last lap, last lap. Woo! Good, good. Ay, good. Good, good. Ako tumigil. Yun. Next race, 5, 3, and 9. Yun, battery. May battery ka na, kuya? Oo. Nakita ko yung koto mo eh. Ikaw susunod. Lumipas si Spoon. Lumipas si Spoon. Nagbitek! Nagbitek, tol! Nagbitek si Spoon. Oh, good! Last lap! Oy! Tingnan ako, tingnan ako. Tali ka na, tali lang na. Sayang ang $5. Ay, hindi. Last lap! Matulin tong isa. Winner, winner! Oh, lahat sorry. Na-overcharge ka. Kaya nga. Switch on! Set! Ano, maharong ka agad. Uy, nahabol agad. Auto! Auto! Kalma lang. 2! Last lap! Ang ganda ng talon doon. Eh dito. Change lane. Re-race. Aray mo! Isang liko na lang. Oo. Lumipat sa gitna. Switch on. Set. Yari kayo kay Titi ngayon. Hindi, nabal ikaw. Uy! Yan! Sagad mo, Chow. Sagad mo, Chow. Yan, pwede na yan. Hit the Palag na nose. yan. Oh, last lap. There we go. Kapit lang. Panalo si Pipe. Panalo si Pipe. Switch on. Set. Putang ina, sakit. Tapat pala sa akin. Oy, auto. Dalawa. Good ba to? Good ba to? Last lap. Bad yata yun eh. Ayun lang. Nadali sa Huwag ka kasi magseryoso. Seryoso mo eh. Set. Oh. Una-unahan pagbitaw na lang. Set. Uy, re-race pala ako. Auto. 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 Oh, good, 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 good. Good, pumasok, pumasok.
Sihan mo na. Hey! Winner, winner! Okay. Umahong ka, Brad! Wala. Good. Tapos na, di ba? To, pinakausap. Paano kuya? Paano? Natatapong kita pag di ka... Dos ka, tol. Switch on! One! Takot ah. Uy, puto muntik! Uy! Last lap. Auto, aray mo. So wala pang kwenta tumalun. Uy! Ito, last lap. Winner, winner! Set! Talo na ako, ako na magpaparace. Para maka-focus ka sa race mo. Good, good! Auto, auto! Second lap, second lap. Auto! Final lap! Ribay pa, Sam! Winner, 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 winner! Nakalusot! Nakalusot! Nakalusot ang putay na! Nakalusot! Saan to? Sa dulo, sa dulo. Huwag mo ilagay dyan sa cart, sa labas. Oh, yan. Thank you. Auto, dalawa. Joke lang, isa lang. One. Na-stretch siya. Putang ina! Sarap tapakan! Alo, nagse-celebrate. Hindi na mo, pre. Last lap. Hindi mo kasi. Last lap. Embang yan. Celebrate ka pa. Ano sabi ko sa'yo? Kupal ka ba? Switch on! Auto! Uy, ang ganda. One. Auto! Last lap! Malay mo. Ay, si Membot! Winner, winner. Switch on! Set! Babagalan na lang yan. Ay! Tangin ng B-Max ang puta. Jay, ikaw kumuha, Jay! Lapat na yan, Kuya Sam. Lapat na. Putang inang babayan. Lapat na yan. Last lap. Ang ganda na aerodynamics ng Zenquish eh. Winner, winner! Winner. Set! Auto! Pink!
Auto! White, yes! Uy. Last lap. Last lap, last lap. May huling talon pa, pre. Middle eh. Uy. Wala. Sasabit kaya, sasabit. Good, good, good! Same lane. Same lane, good. Switch on! Auto! White is good. White is good. The white is good. Second lap. Yeah. Woo! Two. Final lap. Well done, Tone. Next. Set! 1, 2, 3 na race yan eh. Pinapat mo sa akin eh. Eh dyan naman talaga, pre. Ikaw masyado kang takot. Bilis-bilis ng auto mo eh. Auto, blue. Auto, red. Kwak, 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 kwak. Last lap. Puta, nakasakit na naman tong isang to. Di akin. Hoy! I wish. Nakasakit pa nga! Putok sa semis, dalawang auto niya. Switch on! First, ikaw nga magpaganito. Set! Uy! Second lap, second lap. Si Pipi mo nanalo dito. Final lap. Kalaban nito yung kay Sam. Pero kay Pipi din yun eh. Winner, winner. Swerte mo. May basag doon. Set! Good. Good. Last lap. Winner, winner. Red. And black. Switch on. Sabi sa inyo, obstacle na yan. Set. Yan! Gandres Bonifacio. Good, good, good. Di ba pwedeng sila na lang sa finals? Finals na to. Para intense naman yung laban ng final. Last lap. Eh, dyan tumalong kanina eh. Uy, sayang. Muntik na tumagilid ulit eh. Oh, next, 12. Tsaka 8. Kilala ko na yung auto. 8. Bobo. Sorry, late. Nailawan. Nako, naugay, nailawan. Nasilaw sa talon. Second lap. Woo! Final lap.
Wala na, panalo na to. Uy! Uy, buti pa yung mga. Winner, winner! John! Good, good. Naglalaban pa yung kayo, pre. Naglalaban! Jake, saan yung item? Jake, saan yung item? Jake, kunin mo, item, item, item. Nice one. Oo, nangunguna ka. Parang may stress ka eh. Last lap! Uy, pasok yata sa Zenith! Tika mo yung butas ng puwet mo, pre! Ayan na! Ayan na! Isang talo na lang! Itika mo yung butas ng puwet mo, boy! Ano na nahulog? Set! First race, semifinals. Tennis. Boys, anong pangalan nito nakaputi? Carlo ako. One! One down. Two, last lap. Yun! Winner, winner! Winner. Tony! First guy na final. Tony. Swiss on! Set! Auto! Second lap. Last lap! Last lap! Nakasakit pa! Quiet lang, quiet. Kamusta kaya yung isang spoon? Kamusta kaya yung isang spoon? Oh, righty. Nasahe. Switch on! Set! Masyadong bilib sa sarili, hindi nagpalit ng battery. Yo! One! Woo! Auto! Spoon! Spoon! Last lap! Spoon! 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 Sumabit ka! Ayan na! Spoon! Spoon! Last lap! Last lap! Oy! Spoon! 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 Ang bigat kasi nun na! Ang bigat kasi, boy! Final race, Tony, Carlo, then Jason. Switch on! Tony, you're number 2. Switch on! Set! Final race! Final race. White car leading. White car leading. One! Oh, Tony got this. Habol, boys! Last lap, last lap, last lap! Winner, winner, Saudi! Second. Second, Carlo. Carlo ba? Carlos? Carlo. Hoy, second place, Carlito. Meow, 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 meow. Third na naman? Ay, Tong. Congrats, bro.
Thank you. Talaga mabagal. That's the drill we all live for, huh? Yeah, of course. Second yan. Sa bucket talaga. Saan dyan? Ah, hindi na. Yung third sana lechon. Ano? Yung third sana lechon. Tangina mo, hindi ka naman gutom. Thank you, sir. Chuck, Yeah, you know, this car is from when we first started. Yeah. I copied this design from McBite like freaking how many years ago? MA na naman. Yeah. Alright. Gradstone. Display. Supra. Pa. Spark. Spark Rouge.